Titiang majeng ring Inggih Sang Hyang Aji Saraswati. Luh, ring Sang Sida Umangun Padma Hridaya Sastra. Punika taler ring sang sané sampun prasida ngwangun Padma Sastrané ring pucuking pikayun. Apa yapaniki ngaji Bharata Kata? Oh, inggih. Mungguing kawéntenan ingkang sastrané punika maka barataning punika. Sangkaning budi sang kawi. Gumanti pametunnyané saking tenanan suci Ida, sida ngametuang sariraning sastra madama. Gati angganing triloka. Inggih, atur uningayang titiang kawéntenan triloka maring jagaté, bhur, buah, suah lokané punika. Mijil saking panca maha bhuta. Gumanti pametunnyané mijil saking panca maha bhuta. Pertiwi, apa, téja, wayu kalawaning angkasa. Inggih, mungguing sakadi daging tatwa carita, ritatkala kertamasi. Wantah rikala punika, Ida Sang Rama Déwa lunga maring. Désa paradésa, pajahjahan sané kalintangin antuk Ida, wiakti ngulangunin pisan. Raris kacingak malih antuk Ida, kawéntenan tukad sané mageng taler genah matirta yatra sané dahat mautama. Kacingak malih antuk Ida kawéntenaning telaga sané ngametuang toya dahating ning pisan.